Halo, selamat sore. Aku Tere dari KPTT Salatiga. KPTT ini bergerak di bidang kursus pertanian dan juga menjual produk-produk pertanian dan olahan hasil pertanian dan ternak juga. Kami mengambil paket setowan yang dilakukan selama 15 hari dan dibantu oleh Mas Krisna. Harapan kami untuk setowan semoga semakin baik, semakin maju, juga lebih baik lagi dalam mendampingi klien-kliennya. Terima kasih. Maju terus SAC. Halo semuanya, saya Ahmad, CEO dari SAC. Di sini saya ingin menginformasikan tentang layanan Seto Priority, di mana Seto Priority adalah implementasi berbasis proyek jangka panjang dengan tim SAC profesional lebih dari 3 orang. Oke, untuk lebih lengkapnya silahkan hubungi kontak di bawah ini. Terima kasih.